Thang ere ko ninte ining kedok vek halaso aphan ninte longdunde det amat. Non anta ining doverji lo ho sarmar et sita. Nang det detlo, ne mata lo. E nele netum hem e chiklo jon pen batai isi hini kachibohong ver iti kalilo. Laso palo. Alam abang ke ining kedok vek halaso aphan longdunde det mati ko neta. Laso pasi ahut dak mane chibohong jai di tilo neta. Ne osomar bangpho lo pusamin tai. Ning dodam ko tilo alam abang ke ne first love ko halasi. E nang ta lason son pehe ko. Ne det ma pu ko ta neke kachamatha dam ke. Amatsi bayo ta cheser ahi det titilo laso alam abang ke neta private bijoi titilo. Nasi kate ne un mati ko. Ha bihek pen school dun rapet, jui rapet, an chiphin rapet, an changva rapet, halaso aphan jongsi longdunde det pulote ko koson lang mati ko. An la-an ta kali ne first love aphan jongsi chelongdunde pulote ko neta ne kai ajon ne chinine lo ko. Ai ko nang ta thekdun longlo mati ko namalo. E nele asat mar kangboret, asat mar kangboret kalilo. Lahai lo latum ta. Aning kachedok vek halaso apinso aphan jongsi chelongle pulote. Akai arjon ke ning do-oi puke chinilo ko nang neta, neta ning do-oi abang lo he sita. Latum ke kachekhang un-e po lasi. Asomar blang phli bangpho ta katra varet. Pon aret titilo hala kepon atum ta chinilo bo. Oi, koche nam ta lason ni ko la, anta neke kamatha dundun he. An an kelang nule kosonsi kaning chedok hai hai ma pusi kamatha dundun lo anta neke. Ba ko langme langno pusitame bang ta. Akorjang ari somarang ko ke kapai thektik thektik tu meme lo mati ko. Laso alam lo chinilo bo. Oi, ko ahok ta ahok ik ko la. Lahelo bang bang tumi aning kedok vek halaso aphan bode. Ahem asor kroikre apo pai atum kroikre det pusitame kanghu tame kanghu dam titilo le ko lahelo. Lasi lo mati ko ining kedok vek halaso aphan lo pulote. Ajat pen abidi tame klem si chapalongdun vek nangpo. Mo ke itum ason rong mana meng ta kudun thekthe kudun ta seve amat ining alo chapathui lut ma do-ijoi kechokche lo. Lasi ove kimi atum he. Nangning kedok vek halaso aphan lo pulote akeng le tekok yok ami le vak dak sitame ajat pen abidi tame longdun vek nangpo. Mo ke rong mana meng ke kurat ke aseve ve lo chinilo bo. Hey, pini chike ning karong arni lo. Pini chike ning karong arni lo. Hey. Lake, lake, laso amonit ke kopi tang ke kanar le ning cheparong re ne. Oi ka, kopisi ning karong re mati ko ho, nephan nangthan pon chom ta he. Hoi ko neke bang yok pon thanthe. Chodak pa ko bang ke, bang yok pon thanthe ning cheparong joijoi ke mo bang e pini nangmatha det pade ke pulo ho. Nangpamatha atum nangpamatha ta bom nang neke thanthe sita. Lason kechokche le ko bang ke, nangthanthe ko, pi pon ma he, e ko, nangthanthe ko neta nangning cheparong lang. Seta lo ko neke, nangthanthe te nangthanthe neke. Please pen he ko nangthanthe ko. E ko, please pen he. Amonit ta angthi langno pik nangthan nangthan ahe. Ho ante nangthanpo, arjuno. Parnisi malom pen itum le kachesong ada dharna kedo ret por he. Pini an ke chunche lo laso apotsi neke ning kacheparong ara lo chinilo bo. Laso pare chinilo ti ko neta. Ante, kam si chini pulote nangkarju re lang ante. Ason kaprek apatong ning kacheparong ma pulo ko. Laso apot ke neta chinilo ti ko la PGR VGR aputhak chun-et lo bo ke. Neta lasi nanglong an kevang lo hem ning cheparong kang-et si neta chinilo bo. La an arni kachesong pen ne pini an chunche lo mati ko. Nasi ning arong redet po ko. Lasi itum ke ham long kung box si ponde nang. Hadak le kan nam nang pusi ne nangphan nangkarni si kevang do chinilo bo. Hei ko amlong akung elang atomon pon ingsam ong ne kenangdunde. Nang dam inte damo ne la box nanglodun bo ho. Laso amonit he ya, arni ante arni no pik kehang pon pote nangdun chat pik lang ta. Ajat alam lo chethan sita, PGR VGR pore chun-et lo mati ko. Lasi dak hem le ning cheparong achok lo, ham long kung an chepangsam, edok chinghoi dam nangne lo pulo neke. Dak le kanaret kanaret nang banghini dei. Ladak room alo kanaret kanaret choli ko, ladak ke bang yok nangtheklong abang avelo. Hadak le kanam nang amlong akung. Hadak kanam te bang tovar kachehla atum he. Nang langkang maphrong aphrang aduk pu chinilo bo. Lason pulote lake West Karbi Funny a page aphan pa follow te nang bo ko lake. E, kachenam ta le kula, nang follow abang ave bo ko itum a Facebook page hani ho, itum era ji ta langno kente. Bai ko nang ta chapal lu nangne lo ho non hot ke, hala profile page along he. Halaso photo bi ta note, konat si nang follow abang avedet lang ma ko.